Confabulationes Thyronum. Schottingi, latinum.org.uk. De salutatione matutina. Wilhelmus et Wolfgangus. Bonum mane. Semper sane. Sic ipse non responderem. Cur non? Quia barbarum est, et doctis displicet. Tamen multos sacerdotes ita fari audivi. Verum dictu, si nosti elegantius. Et tibi quoque dicerem. Et ita post hac responsum salutandi dabo. Bonus vel bona dies. Et tibi. Precor tibi hunc diem candidum. Tibi quoque et talem rursus precor. Felix sit tibi huius diei exordium. Et tibi quoque. Opto tibi diem felicem. Eiusmodi et tibi opto vicissim. Candidus sit tibi hic dies. Tibi etiam. Precor ut hoc die tibi prospere succedant omnia. Rursus et tibi fiat istud. Opto ut hodie tibi nihil accidat mali. Non aliud et ego opto tibi. Auspicatum tibi diem precor. Non inauspicatum tibi pervices precor. Faxit deus, ut hic dies tibi candidus illuxerit. Idem faciat, ut talis sit et tibi. Felice homine, hic dies te afficiat. Te pariter. Fortunatus praesens sit tibi dies. Sit tibi non infortunatus. Latinum.org.uk. Finis.